Цӕгат Ирыстоны управленийы уыд Уӕрӕсейы реестры пресс-конференци. Йӕ сӕйраг темӕ граждайнаг амнисти ӕххӕст кӕныны хъуыддаг. Фыццӕгӕм сентябрӕй гаражтӕй пайдагӕнджытӕн сӕ бон у, цы зӕххы хӕйттыл сын сты, уыдон лӕвар сӕхицӕн райсын. Уый тыххӕй хъуамӕ гараж арӕзт уа 2004 азы дыууын фарӕстӕм декабры размӕ. Стӕй ма хъуамӕ уа бындурон арӕзтадон объект закъонмӕ гӕсгӕ ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ кӕмӕн ис, ахӕм. Граждайнаг амнистийӕ ныридӕгӕн республикӕйы спайда кодтой 10 адӕймаджы, ӕмбырды ма ныхас кодтой арӕзтадӕн бардӕттӕг гӕххӕттытӕ ӕнцондӕрӕй аразыны фӕткыл, куыд граждайнаг, афтӕ юридикон бартӕ кӕмӕн ис, ахӕм адӕмӕн дӕр. Если уже гражданин как бы имеет земельный участок в фактическом пользовании, и имеются у него возникшие права, либо ранее возникшие права, либо право, которое он сегодня как бы зарегистрировал на этот земельный участок, то для того, чтобы зарегистрировать свое право собственности на жилой дом, ему необходимо изготовить, заказать кадастровый инженерно-технический план и с этими документами уже обратиться в МФЦ.